Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akpe ko miada na Mawu. Mebe akpe, akpe. Dzinu gbãtɔ eva yi vɔ. Dzinu gbãtɔ wɔ eƒe dɔ le míaƒe agbe me. Nu yi wòahe va na mía, ehe va na mí. Eye womesu mía si haɖeke oa, ekɔ wo kɔ na dzinu evelia be ne wòakɔe akɔ na wò. Eye wòkɔ na dzinu evelia be nekɔe na wòa, ele be nàdo woe zɔ na dzinu evelia. Nàxɔe kple atu. Nàxɔe kple dzi be wòate ŋu aɖe asi le enu yiwo ke dzinu gbãtɔ kɔ nɛ be nekɔ na wò, wòate ŋu aɖe asi le eŋuti. Dzinu yi ke me nège ɖoa, nenye dzidzɔ, nenye ŋutifafa, nenye ablɔɖe na wò. Elabe fifiafi azɔlia ŋutɔ le gɔme dzemea. Mawue nye kplɔla o. Ye nye woƒe nu sia nu. Eya na nuwo adze dzi. Egblɔ na Yosua, eta gbãtɔ, xexlẽme etɔ̃lia be, Teƒe sia teƒe si miaƒe afɔƒome aɖo la, metsɔe na mi, abe ale si megblɔe na Mose ene. Ebe teƒe sia teƒe yi ke miaƒe afɔƒome aɖo la, mekɔe kɔ na mi, abe ale si megblɔe na Mose ene. Jésus chapitre 1, verset 3. Joshua chapter 1, verse 3. Ebe anyigba ɖe sia ɖe ke dzi miakɔ miaƒe afɔƒome ɖoa eke kɔme. Eda wò afɔ ɖe dzinu evelia dzi. Mawu be kɔ dzinu evelia kɔ de asi me na. Be ne zɔ le dzogo eneawo dzi, eyi ɖe ɣedzeƒe godzi, e, e, ɣedzeƒe, ɣetoɖoƒe godzi, eyi ɖe e, dziehe godzi, eye neva anyiehe godzia, yi kɔ nu sia nu, anyigba sia anyigba yi ke le dzogo eneawo katã dzia, yi kɔe kɔ de asi me na wò be eme nanyo na. Ta Mawu yi ke le gɔme dzem kpli wò egbea, Mawu ma ke gale zɔzɔ ge kpli wò awu enu. Mawu yi ke dze gɔme kpli wò gbea, ebe lé wò asi ɖe asi be yeafɔ anya dukɔ le ŋgɔ, yeagbã kɔbligbo eye yeaŋe gametsiawo. Ebe ye Mawu, ne to tɔ ma, etɔ ma lé o. Ne to dzo ma, edzo ma me o. Eye Mawu, eyae li kpli wò. Elabe yewɔ ɖoɖo tɔxɛ ɖe wò agbe ŋuti. Mebe dzinua menye dɔléle ƒe dzinu wònye na wò. Menye vevesese ƒe dzinu wònye o. Leke ake nyawo le dzɔdzɔm? Wobe dɔléle korona gava. Menye tɔwò gome o. Korona ƒe dɔléle menye tɔwò gome o. Ebe anyigba ɖe sia ɖe ke dzi nakɔ wò afɔ ƒome da ɖo ekɔe kɔ na wò. Ayi axɔ wò yayra le anyigba ma dzi. No tso tsi ɖi nɔ hã makpɔ ŋusẽ ɖe dzi o. No sa gbedo hã makpɔ ŋusẽ ɖe dzi o le anyigba ma dzi o. Elabe Mawu be kɔ anyigba kɔ de asi. Edo eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe afɔkpa na wò. Mebe edo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe afɔkpa le ŋuti. Eya nakɔ zɔ anyigba ɖe sia ɖe dzi. Mawu le egɔme dzem kpli wò le dzoɖa ya. Ewu nu kple kɔsiɖa. Ye wòle egɔme dzem kple dzoɖa na. Ɖe asi le vevesesewo ŋu. Ɖe asi le nyadzɔɖeamedziwo ŋu. Ele be dzidzɔkpɔkpɔ nenɔ wò agbe me. Nɔvinye kpɔ dzidzɔ. Nenye be Yesu ɖe gbea, ame aɖeke mate ŋu tsɔ wò mɔkpɔkpɔ da ɖe Yesu dzi. Nu yi ke nèxɔ se be yele eme tom ma, kɔ da ɖe Mawu dzi. Elabe dzinu ya, dɔyɔyɔ ƒe dzinu wònye na wò. Yesu le nu sia nu me kple wò. Mia de ʋeduwo ya, aƒeme ʋeduwo ya, aƒeliwo ya, fi nèhaya xɔ ɖo ya. Be nu megadze dzi na wò oa? Yesu be le kple be anyigba ɖe sia ɖe ke dzi woafɔ ƒu ma ɖoa yi kɔkɔ nɛ. Medo gbe ɖa le ŋuti ya be Mawu ƒe ametakpɔkpɔ nanɔ kple dzinu yi ke me nège ɖo dzinu evelia. Ne he eƒe yayrawo le ɣedzeƒe, le ɣetoɖoƒe, le dziehe kple anyiehe. Dzogo neawoa, wonekɔ nuɖuɖu va wò aƒe me, wonekɔ nono va wò aƒe me, wonehe egawo va wò aƒe me. Dɔ sia dɔ yi ke wɔm nèlea, nàkpɔ ŋudzedze le eŋuti. Ebe mayra wò la, ne èdo go, nye yayra anɔ dziwò. Ne ègbɔa, nye yayra anɔ dziwò. Ne èmlɔ anyia, nye yayra anɔ dziwò. Ànye gbã le gbãtɔwo katã dome. Ebe anye ta le tawo katã dome. Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe, Yehowa ƒe ŋusẽ nenɔ dziwò. Wò asi yi ke nèkɔ le asi tsa ge age ɖe blukɔwo me, nàkpɔ wò kesinɔnu geɖewo. Medo gbe ɖa be asi yi ke nàkɔ wɔ dɔa nehe kesinɔnu geɖe va wò agbe me. Ewò ame si ke le dɔ lém, wobe hayahaya ƒe dzinu ye wònye na wò. Xɔ wò hayahaya le ŋutinye. Amenuveve negbã bla wò, dziƒo netsaka kple wò. Medo gbe ɖa tɔxɛ be nu sia nu ke nàwɔ le anyigba ya dzia, nedze dzi wò. Aya sesẽ yi ke aƒoa, megaƒo ƒu anyi o, elabe ekpɔ ŋusẽ ɖe edzi. Yesu na míenya be dziɖulawo míenye. Ta agakpe yi ke nède eme eyae nye Yesu. Yesu nado ŋusẽ. Nado ŋusẽ le nu sia me. Mawu mede maga kpe aɖe agakpe ma yeye ho mede maga makala baba bo shindabre liha dokato sekendele bakabora bakato shike Lepokando shikatara baba kaya bole bakatuse. Megbenye abafia ee ŋɔdzi le nu ah ee wɔ aʋa nam ee ata nye fu tɔwo akli. Yesu ƒe nu le dzi. Amen.